Балаҕан ыйын 8-9-10 күннэригэр үс күннээх быыбарбыт бүгүн сарсыарда түмүктэннэ. Биһиги улууспутугар баар бары 34 участоктаах хамыыһыйалар боротокуолларын таһааран, оттон биһиги бүгүн бу биһиги улууспут территориятыгар быыбары ыыттыбыт диэн түмүгү таһаардыбыт диэн тутан олоробут. Онон улууһум олохтоохторугар иһитиннэрэр буоллахха, биһиги Ил Дархаммытын таллыбыт, онно кыттыы уопсай бырыһыана 59,07 бырыһыан, ол аата 14 285 киһи кытынна. Манна кандидаттартан саамай улахан куолаһы ылла биһиги улууспутугар Николаев Айсен Сергеевич 12 400 12 474 киһи куоластаан, 87 сыалай 32% быыбардааччыбыт куоластаата. Оттон этэр буоллахха, биһиги улууспутугар үс Ил Түмэн уокуруга хайытыллан депутаттар регистрацияланан быыбар аастылар. Манна биһиги Мэҥэ Хаҥаластааҕы 26 нүөмэрдээх уокурукпутугар элбэх куолаһы ылан Находкин Андрей Михайлович куолаһы ылла 62 сыалай 38%. Ол аата 5370 киһи Находкин Андрей Михайловичка куоластаата. Манна кыттыы ахсаана бырыһыана 57 сыалай 28, 8609 киһи кытынна. Герасимов Гурий Михайловичка 20 сыалай 20 бырыһыан, Негнюров Евгений Ильичка 4 сыалай 21 бырыһыан, Николаев Василий Николаевичка 9 сыалай 86% кытыннылар. Томмот округар биһиэхэ кандидаттар биһиги улууспутуттан Марков Олег Олегович турбута, Егоров Альберт Захарович турбута, Алдан өттүттэн Каменцев Артем Михайлович, Молдуянов Геннадий Семенович, Плотскай Александр Викторович диэн кандидаттар турбуттарыттан улахан куолаһы ылла Марков Олег Олегович 79 сылай 64 бырыһыаны 3485 киһи киниэхэ быбардаата. Бороҕон округар биһиэхэ үс кандидаттаах этибит. Дегтярев Александр Михайлович, Жирков Александр Николаевич, Кривошапкин Евгений Николаевич. Баһыйар куолаһы 84 сылай 38 бырыһыаны ылла Жирков Александр Николаевич, киниэхэ 697 киһи куоластаата. Кыттыы бырыһыана 68 сыалай 38 бырыһыан. Онуттан биһиги улууспутугар оройуон сэбиэтин депутаттара талылыннылар. Оттон оройуон сэбиэтин депутаттарыгар 20 мандат бэриллэр. Бу срок бүппүтүнэн саҥа созыв талылынна. Манна оттон биһиги партиялар хайдах бырыһыаны, төһө бырыһыаны ылбыттарынан көрөн, 10 мандаты партияларга үллэриэхтээхпит уонна 10 мандат 10 округтан элбэх куолаһы ылбыт биир дойдулаахтарбыт депутат аатын ылыахтара. Оттон бу туһунан сиһилии информация Эркээйи хаһыатынан, биһиги сайтарбытынан тахсыаҕа. То билигин бу биһиги улууспут быыбардыр хамыыһыйалара үлэлэрин түмүктээтилэр. Бар бииргэ үлэлээбит коллегаларбар, нэһилиэктэргэ баар быыбар хамыыһыйатын үлэһиттэригэр уонна быыбары тэрийэргэ бары үлэлээбит биир дойдулаахтарбар улахан махталбын тириэрдэбин.